No todos los días son días, hay días que son noches, noches que duran 24 horas, días en que la poesía se evapora y aflora un discurso que araña la voz de quien ora. Días que solo son horas maltrechas, escenario de promesas que han calificado de proezas. Días en que gobierna la luna, la población asume postura lobuna y la niebla es espesa. Días que comienzan, no parecen terminar, son tan similares que esa es la impresión que dan. Todo se resume a vida o muerte, buscas a alguien para entretenerte y compartir la misma suerte y transferirla a otros que notarán el paso de los años, hojeando un álbum de fotos que como todos al nacer se alistan para irse a cabalgar junto a un jinete del apocalipsis. Y al mundo esto le importa poco, la economía está en crisis para andarse con tanto romanticismo. Y eso en mi tierra se traduce a olvida lo que siente el hombre, saquémosle el jugo al turismo. Siempre acabo hablando de lo mismo, pobre el que me escuche y renuncia a las moralejas que les deja huye. Trabajo en base a que tu conciencia se ensucie con mierda del mundo y que hagas algo a ver si se reduce. Mas no bastó lo que clavaron en las cruces, ni los inventos del perpetuo siglo de las luces. Por las nuevas tecnologías alzaré mis manos cuando inventen un matacodicia para el ser humano. Su envidia y su pensar insano, el miedo, el conformismo que están padeciendo hace ya tiempo mis paisanos. Son los peores tiranos, las garras que tapan nuestras bocas cada vez que germina el reclamo. Por eso estamos como estamos y en vez de sumar restamos valores morales desde muy temprano. Se ve a caminar esos tramos de la escuela primaria, secundaria, preuniversitario y nos graduamos de nivel superior. ¿Y que alcanzamos? Confort material y raquitismo espiritual a mano. Otros la fe de besar un suelo lejano donde el valor de su título no siga siendo enano. Otros formaron vínculos que les facilitaron evacuar sus profesiones en prostíbulos. Y hoy son los gigolos considerados ídolos en este círculo donde alguien como yo es ridículo. Y qué dolor siente la infancia, y qué traidor el de confianza, y qué de tráfico de anchas, y qué de humo en las terrazas, y qué política tan gansa, y qué agasajo a la ignorancia, y qué vergüenza que me alcanza al hallarme parte de esta farsa, zona de tolerancia.